pergi ke bioskop bergandengan ame pacar nonton cowboy. Beli karcis tahu-tahu kehabisan. Jaga gengsi kepaksa beli catatan. Aduh emak asiknya nonton dua-duaan, kayak Nyonya dan Tuan di gedongan. Mau beli minuman kantong kosong londangan, malu ame tunangan kebingungan. Film abis kepaksa aye nganterin, jalan kaki masuk kampung kegelapan. Sepatu baru aja dibeliin, dasar sial pulang-pulang nginjek gituan.